King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Basang. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Kapasalamatan ding makatuki kambe ding karelang pamilya. Kenneth and Annie Tumbukon, Jonel and Cherry Dakutanan, Jimmy Dizon, Felix and Ellie Dizon, Feli Hiyamizu, Yoli Turubuku, Patricia Icomo, Joanne Fusuku, Judy Simeon, Apung Tina Yuson, Jacqueline Bautista, Jennifer Ovidesi Santiago, JC and Tony Kayanan, Cora Ocampo, Peter Ocampo, Manuel Epipania, Michael, Lisa, Marvin, Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Emmy King, Kennard King, Victor and Vency David, Sunny Gabriel, Vicente and Juanita Regala, Brian and Marlene Later, Victor Between, Hazel Reyes, Shian Ulud, Claire Songco, Lourdes Roque, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Jeffrey David, Rico David, Francesca Yuson, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau David, Melay and Bong Danan, Melody Mendoza, Marilu Milagros, Pangan, Maria and Merk Panhanrin, Berta and Eric Duwich, Angelito Regino Concepcion, Danilo Armando Salonga, Consuelo Mendoza. Para king kayadwanan da ri Tricia Ann David, Ashley Shia, Regala family, Princess Soriano, Patricia Ann Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Neil and Arlene and Ferdinuki, Janus Richard Cancio, Esteban Fernando, Ella and Ervin Fernando, Adrian Bondoc, Musingi Rodriguez family, Willie and Nena Gosum, June Peñaflor, Ariel and Edna Inco, Marvin and Sharon, Cheryl Regala, Margie and James Stupin, Dave and Maricon Striley, Matthew Stupin, Roel Maglalang, Rowena Kayanan, Alfredo Jr. and John Alfred Kayanan, Archie and Arnold Kayanan, Joseph and Alan Between, Ramon Soriano, Ley Ocampo, AC Soriano, Fresnosa family, Kapayapang Pamaglakbe, Margie Garcia, Clemente Kudug family, Orlando Culala. Para karing kapaldanan da ri Herminio Mañalak, Eric Mañalak, Nancy Furigay, Luciano Aguiluz, Ann Pring, Glenn de la Miñez, Arrow Guanlao, Epipania Liangco, Annie King, Melchor and John John David, Marivic Manigas, Marcel Soriano, Ellen Romero, Maxima Bitug, Priscilla Aguilar, Kate Villa, Heidi Robinson, Carmina Payawal, Lita Manarang, Juliet Mercado, Zenaida Magpayo, Wenceslao Cononero, Domingo Sharon, Marlene Gadi, Tita Inco, Apong Usta Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Behata Caninero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malik, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Ori Topstein, Lenolo Venceslay, Jordana Bensetti, Luz Culala, Joey Garcia Flores, Estrelita Soriano, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Maria Fernando, Melanie Fernando, Maria Lourdes Fernando, Felix Dizon, Gloria Dizon, Alvin and Auring Alfonso, Jomar and Ami Limlingan, Ben Lagman, Victor Lagman, JC Drenz Tayag, Juanito Mañalak, Linda and Pedro David, Florencio Lozano, Lota Salenga, Jerry Inco, Neneng Bituin, Cesar Del Rosario, Jerry Inco, Domingo Parbo, para karing meang bie tamung kapatad, Jerome, Julian, Maria, Jose Sr., Isabel Simeon, Lauriena, Abel Sr., Abel Jr., Rosita, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Humbilina, Ronnie, Jesse, Pido, Among Popong, John King, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Angela, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Marvin, Ernesto, Alfonso, 9 Days, Clara, Remedios, Alejandro, Antonia, Santiago, Antonio Lingat, Dan, Isabel, Dionisio, Kiribin, Maria, Primitivo, Jose, Cesar, Albina, Felisa, Marcial, Dolores, Romer, Camilla, Angel, Ubri, Julius, Edwin, Romeo, Abelardo, Juanito, Maria, Ramil, Romana, Alfredo, Rafael, Francisco, Adoracion, Catalina, Belen, Bayani, Benita, Jerry, Pacifico, Alice, Rafi, Victor, Caridad, Segunda, Elena, Agrifina, Macario, Lucia, Pablo, Faustino, Paul, Henedina, Antonia, Bonifacio, Andrea, Ricardo Sr., Roberto Manlutak, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Mitipun tamu ngeni anting metung a pamilya na ning Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamikayagum ning Banal a Espiritu, manatili yang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Magrasyang sisilim pu kekayu ngan. Magrasyang sisilim mu naman pu. King aldong iti, parangalan taya i Santa Clara, ing pundadora ring kalulung Clara, o reng ausan tamu pung Poor Clares. Karing kalulung monasteryo a makakalat king mabilug a bansa. Keni pu king kekatang lugar, keni king Betis, atin pung metung, atin pung monasteryo ning Santa Clara. Gigisanan da ing karelang bie king katahimikan, kakaluluan, at pamanalangin para king ikakayap tamung espiritual. Mananu na sana kalupa nang Santa Clara, lalu tayang idaun ing sarili tamu king Dios. Ban isadya ing kekatang sarili king pamakiramdam kaniting rebolusyunaryung turu nang Kristo, at akatagmu taya king Eukaristia, surian tamu ing kekatang sarili, at aduan tamu king Dios ing keyang kapatawaran karing kekatamung kasalanan. Iyagkas ta ngeni ing miyagnanagnan ning kapanisyan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, inagyag me i Santa Clara king lugud karing maluka a alang asahan nune mu ika. King saup ding keyang panalangin, atukyan mi ya sana i Kristo king espiritu ning kakaluluan, at tatangalan mi naman sana ing tula ning kekang ligaya king kayarian karin banua. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mababie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Ing Ginu ngana, Anak ning tau, pakiramdaman mu ing sasabian ku keka. E ka sa magalsang kalupa ra, ibuklat me ing asbuk mu at kanan mu ing ibie ku keka. Ikit ke ing metung a gamat a makagong kanaku, at tatalnan ne ing metung a makalulun a kasulatan. Leko ne pangalulun ning gamat ing kasulatan, at ikit ku ing ating makasulat misusumangid. Makasulat ing tangis ning kalungkutan, tagulele at saingsing. Ngana ning Dios, Anak ning tau, kanan mu iting makalulun a kasulatan, kaybat mako na ka at magsalita karing memalen ning Israel. Inya biklat ke ing asbuk ku, at sinubu ne kanaku ing makalulun a kasulatan ban kanan ke. Ngana, Anak ning tau, kanan me iting kasulatan a babie ku keka, magpakabsi ka kaniti. Pengan ke kasing yumu ne ning punut panilan. Kaybat ngana ning Dios, Anak ning tau, munta ka karing memalen ning Israel, at sabian mu karela ing nanumang yuyutus kung sabian mu. Ing amanu ning Ginu. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu, kayu mu rang pilasan ding kekang amanu. Ulitan taya pu. Kayu mu rang pilasan ding kekang amanu. Migit kung pitutulan ing tupad karing kekang kautusan, kesa king tumipun dakal a pibandian. Ing tula ku ilang kekang kautusan, ilang kaku babie kausukan. Pakibat pu. Kayu mu rang pilasan ding kekang amanu. Ipaigit ku la ring utus mu king pilak at gintu niting yatu. Kayu mu rang pilasan ding kekang amanu, king pulut panilan maigit la king yumu. Pakibat pu. Kayu mu rang pilasan ding kekang amanu. Ding kekang tuntunan ilang bandi kung alang kapupusan, ilang bukud makaligaya kanaku. Anti kung susunga uling sabik ku lang pagnasan ding kekang kautusan. Pakibat pu. Kayu mu rang pilasan ding kekang amanu. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Lepitan de ring alagad i Jesus, kitang da keya, "Ninu ing pekamarangal dili king kayarianan ning banua?" Inaus neng Jesus ing metung a anak a malati, at pepatalakaran ne arapan da, ngana, "Tandanan yu ini, nung e kayu magbayu ugali at maging kalupa da reng anak, kapilan man e kayu milub king kayarianan ning banua. Ing pekamarangal dili king kayarianan ning Dios, ya pin itang biasang magpakumbaba at maging kalupa la ning anak a ini. At ing ninumang tatanggap matula king anti kaniting anak, alang-alang kanaku, aku ing tatanggapan na. Pangilagan yung e ye lilibakan ing metung kareng mangalating deti. Sasabian ku kekayu, ding anghel da karin banua, atilu kapilan man king arapan nang Ibpa ku. King pamalak yu, nanu mo ing daptan ning metung a taung ating dinalan a tupa at saka ya melili ing metung karela? Lakwan na la ring 99 a manyibsiban king libis ning bunduk. Mako yang manintun king tupang melili. Potang atupan ne, sasabian ku kekayu, maigit ing tula na kaniting metung a tupa kesa king tula na karing 99 a e melili. Makanyan mu naman kabud ing kaburian nang Ibpa yung atyu banua, king ing metung man karing mangalating deti, e ya sa malilili. Kapatad kang Kristo, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, metung a magrasyang sisilim kekayu ngan. Kumusta ko pu? Malungkut ko yata itsura. Kumusta ko pu? Mayap mu naman, ne pu. God is good. Yeah, all the time, God is good. Yan sana pu ing parating tandanan tamu. Tandanan tamu, ne pu, dakal taman pagdalanan e masanting ngeni, nung lawan tamu mas dakal la pa murin ring daratang a grasya ampong blessings a pagkalub na kekatamu ning Ginu. Sana sumangid da ring dakal a e mangasanting a malilyari ngeni king yatu, king bie tamu, e tamu pa murin kakalingwan titiman, ne pu. Uling agyang masakit ing kekatang pagdalanan, ing Ginu never ne mang migkulang. Amen? Amen, ne pu. Ngening aldong iti, pagmasusyan taya ing metung a sikat a santa. Ninu pu? I Santa Clara, ne pu. Nung ali mu siguru COVID, ba karakal tau kanyan, karin keni king monasteryo, ne pu. Last year, at pari na ku pu kanita, pamasyal ku keni at mag-concelebrate, mebigla ku kareng tau. Karakal da pala reng pupunta kapag piyesta nang Santa Clara, ne pu. Yabe tala pu karin kekatang Santa Misa ring kapatad tamung keni king Santa Clara. Ngening aldong iti king kuwentu nang Apung Clara, nanu kaya ing malyari tamung bakalan? Buri ke pung umpisan kaniti. Kareng birthday party, metung a bage maliban king pamangan ing parating atyu. E la malyaring mawala reti, uling makadagdag la saya, lalu na kareng anak. Aliwa-aliwa la kule at mabilug la. Ating susulapo, pwede mu namang tatalnan la. Nanu ya pu ing amanuan ku? Balu de. Lobo, ne pu. E wari, ikatamu ngan, minsan king bie tamu, lalu na pu anyang anak tamu, apasaya na katamu ning lobo. Atin ku pung e akalingwan karanasan o kuwentu tungkul king lobo, anyang malati ku pa. Siguru mga 8 years old ku pu kanita, mekipag-birthday kami. At bilang anak, metung kareng panenayan ku, aliwa man iretang pamangan, ne pu. Itang mika lobo ku, itang itali ke king gamat ku, ne pu. Karas mi karin, ikit ku ne itang lobo, a. Sinabi ku kang ma ku, ita ing buri ku. Inyad na naku man pung ma ku. Karas ku keka, mikauli ku, pigmarilya ke kareng kapatad ku, ampo kareng kakialung ku. King kakatas, king kakapialung, ampo pung king kakalundag, ot milako ya tali iting lobo ku. Mebulus ya pu ing lobo ku. Ne pu, at king pangabigla ku, siguru, uling nang dayanan pu ning kasaya, ne pu, ing tula ku, mipalitan lungkut, mipalitan gaga. Anggang 8 years old na ku pu kanita, kinya ku, mangaga ku. E da ku pu asalese, pilit keng papakwa ing lobo kung mebulus, ne pu. Tinuknang ku mu, anyang lepitan na kung tatang ku, balak sa kanita, barugan na ku, pero ali, ngana mung tatang ku kanaku. Kabang akakit yang lalaut ing lobo ku. O, lawan me ing lobo mu, kalaut na na disnan ne, katas na na ne. Opu, ngaku naman kang tatang ku, kabargong kikiak ku. Sapu sabi na pu, ing metung a lobo, malaut ya disnan nung alang magpabayat kaya. Nung alang tatalan keya. Kaya ngana pung memupus, ika dapat ngana, parati kang maging lobo. Bakit pu? Ngaku naman keya. Ing lobo, mayan kaya ing makasulapung masalese nung alang magpabayat o tatalan keya. Ika, nung buri mung maging masaya ya ing bie mu, dapat parati mung ilako ring magpabayat keka, ring tatalan keka. Balu yu pu, nung usu na mu kanita ring jacket nang Kuya Will, dininan ku ne i tatang ku, ne pu, bigyan ng jacket yan. Pero tutu, ne pu, tindanan ku retang amanu nga reta kang tatang ku. Maragul la impact king bie ku anting metung a pari. Uling tutu ya. Ing pung lobo, e ya makasulapo nung ating tatalan keya, nung ating magpabayat keya. E ya maging masaya nung e makasulapo king langit, ne pu. Maralas pu ikatamu king bie, sasakit ya, e maging masaya, o babayat ya ing bie, pauli da ring kekatamu tatalan ampon magpabayat. Tutu o ali? Yes or no? Yes, ne pu. Reng attachments tamu kareng bage-bage, kareng bage material, pera o pibandian. Minsan alus atyu na ngan keka. Pero aburidu ka pa, aburidu kang aburidu, uling pakiramdam mu, kulang pa, kagigisanan ka pa. Tatalnan da ka reni, anggang e mu balu, ne pu. Ring gadgets tamu, minsan, ne pu, ining makalungkut. Minsan potang kagising tamu ning abak, imbis na mangurus at pasalamat king Apung Ginu, king panibayung bie, minsan masuna taya pang lawan ing cellphone tamu, ninu ring mig-text, ninu ring mig-chat, ninu ring mig-likes ketang pinost tamu na bengi, ne pu. Aliwa mu reta, ring bage pa a magpabayat kekatamu king bie. Minsan, ne pu, yapin ring kamua, o kaya inanakit tamu kareng alikua, ikua na nang minsan memanyas ning taung kasaman mu o atin kang samalub. Ika, dadala mu ing kamua mu king pusu mu, ne pu. Ing inggit mu naman na atin na ka, pero e ka masaya, ne pu, uling potang e ka masaya karetang ayabut da reng aliwa, makalawe kang parati karela. Minsan, o mekad maralas, pakatalan tamu kareti, kaya ing bie na dapat simpli ya mu at masaya, karin ya maging masakit at komplikadu kekatamu. I Buddha, ne pu, minsan atin yang sinabi ngana, "The root of our sufferings in life is our attachments." Opu, reng tatalan kekatamu. Tandanan tamu, reng attachments are only at emails, but they are not good in real life, ne pu. Keni tamu lawan ing kekatamung pagmasusyan a santa. Atinan ya, mekad atyu na ngan keya. Pero tebili na ngan reta, uling balu na king bie ing pekamaulagang talnan na, ninu? Yapin ing Apung Ginu. Tebili na ngan ing e gana-ganang karangyan, kualta, pibandian o nanu mang atin ya. Sinuyu ya kareng pakakalulu, karen ya tinalan. Kaya meging mayan ing bage-bage keya. Alang migpabayat keya, kaya lawan tamu ngeni, pagmasusyan taya ing keyang kabanalan. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, yan mu naman siguru ing pawaga na kekatamung Kristo king kekatang ebanghelyo ngeni. Ginamit ne ing metung a anak anting larawan na ning kayarian na ning Dios. Uling ring anak, simbulu no ring alang masyadung tatalnan king bie. Pansinan tala pu reng anak, ala lang masyadung attachments ren. Mipate la ren. Ne pu, mamialung la, mipate la. Pero pangapinandit, ikit misasabi no naman. Okay no naman. Minsan, anggang ne pu, anggang mipate la, miapanasakit da la reng kapara dang kakialung da, pangapinandit, okay na la. Ala lang masyadung attachments king bie. King bie pu, lawan tamu, ne pu, kekatamu, yan sana ing lawen tamu. Nung buri tamung maging mayan, ilako ring magpabayat. Nung buri tamung mitas, ilako ring kekatamu tatalan. Nung buri tamung maging masaya parati, ilako tala ring masyadung attachments kareng bage-bage keti king yatu. Ilako ring e mangasanting a ugali, tabili tamu king bie. Uling king katataulian ne pu, reting tatalnan tamung makayatung bage, potang mawala tamu king bie, metung man kareti, ala tamung idala. Tutu o ali? Tutu, ne pu. Kaya ing hashtag tamu pu, kening kapiestan nang Santa Clara, na malyari tamung pakiapusan kaniting santa. Hashtag, ban miyangat, ilako la ring magpabayat. O, malyari taya pung ulitan. Hashtag, ban miyangat, ilako ring magpabayat, ne pu. Munang ilako tamu retang masyadu tamung attachments kareng bage-bage keti king yatu. Ining pandemyang digpa kekatamu, metung yang realidad a papakit kekatamu na reng bage ngareti lilipas la. Ne pu, reting bage ngareti na dati-rati, dusuldit, mumunta tamu kareng mall, sampung reni, ing pekamuhalagang dapat talnan tamu king bie, alwa reting makayatung bage. Nune mu, ing Apung Ginu. Uling potang telan taya gamat ing Apung Ginu, kapilan man e tamu mipaburen. Amen? Amen. Kaya hashtag, ban miyangat, ilako ring magpabayat. Nanu la pa pu ring maralas magpabayat kekatamu? Ring kamua, o ing nanakit tamu kareng kapara tang tau. Ba, Diyos ko, 2020 na. Ne pu, at kaybat COVID-19 pa. E re meparugu agyung patawaran ing taung mikasala keka. Mekad yang ding tune magpabayat keka. Kaya agyang makananu ing grasya daratang keka masakit. Uling anggang ini, atin ka pang metung a taung e mu agyung patawaran king pusu mu. Ban maging mayan ing egana-gana, patawaran mu ne, ali man para keya, nune para king sarili mu. Kaya hashtag, ban miyangat, ilako ring magpabayat. O ita pang abak, kagising mu, aburidung-aburidu na ka. Bakit? Uling ditak ka pera bu king bulsa. O teka, pasalamat, migising ka pa. Masikan at buu ing pamilya mu. Karakal lugu magkasakit ngeni, nung pera na mu ing pisasabian, nung talagang sasaktu kayu, pasalamat na ka king Apung Ginu. Tandanan tamu rin ing pera ngeni, lalabas la mu, ne pu. Wa, kailangan ta la, pero e tamu mu sana mabibie kareti. Na potang ditak la ring pera tamu, potang makanini la ring pera tamu, na katang kabuisitan. Ali pu, ita mung mabie tamu at masikan, maragul neng bageng dapat ipagpasalamat. Kaya hashtag, ban miyangat, ilako ring magpabayat. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, ilako ta la ring magpabayat king bie, ban panamdaman tamu ing tune pangayangat. Mangari kang Jesus, ne pu, ikekatamu ibili ta la ngan keya at kayamu ta lan, king katataulian, e na na katamu ngan paburen. God is good. All the time, God is good. At maging mayap tamu mu lelangan at Kristiano keti king yatu, nung ilako ta la ring magpabayat king bie tamu. Kaya misan pa, nanya pu kasing hashtag tamu, ban miyangat, ilako ring magpabayat. Amen? Amen. O, talakad tamu pu ngeni. O lubus mayupayang Dios, beba mu ing kekang sarili ban pagkatiwala karing kekang pamiisip karing amanu ning tau. Ngaming manalangin keka, Ginu, abalu ra ka sana kapamilatan ding kasulatan. Ulitan taya pu. Ginu, abalu ra ka sana kapamilatan ding kasulatan. Para karing ministru ning Santa Iglesia, pibulayan da sa aldo-aldo ing amanu ring Dios, barang apayabut at apalino karing talasalpantaya, mipagkatiwala karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, abalu ra ka sana kapamilatan ning kasulatan. Para karing talalikas ning Biblia at ding mangabiasa kaniti, kapilan man sana e re pagtaksilan ing amanu ning Dios, nune dinan da katang tapat a pangalikas at pangapalino a mipakit kekatamu nung makananu tang mibie-bie agpang king amanu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, abalu ra ka sana kapamilatan ding kasulatan. Para karing mangalating deti, mitmung pakamal no sanang ingatan ning Santa Iglesia, king paralan a e mabating ing karelang pangataung dignidad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, abalu ra ka sana kapamilatan ning kasulatan. Para kekatang ngan, manakit ta sanang direksyun para king aldo-aldo tang pamibie-bie, king alang patanat a pamibule king amanu ning Dios karing kasulatan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, abalu ra ka sana kapamilatan ding kasulatan. Iyabe tala naman pu karing kekatang panalangin ring kekatamung frontliners, ing sablang doktor, nurses, medical staff, kapulisan, sundalu, ring king gobyernu at ring king kekatang pisamban, a maninguna ngeni laban kaniting sakit a COVID-19. Mananu na sanang ing Dios dinan na lang parating sikanan, kaladwa't katawan, ban aibie da pa lalu ing sarili da karing kapara rang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, abalu da ka sana kapamilatan ning kasulatan. Antimurin, panalangin tamu para king malagwang pamanakit da king kabaldanan o kalunasan kaniting sakit. Mananu na sana king lugud na ning Dios, maging lang matagumpe reting vaccine o panulu para kaniting COVID-19, ban kanita matuknang na iti. Panalangin ta king Ginu. Ginu, abalu da ka sana kapamilatan ning kasulatan. O Ibpa ming atsu banua, birian mung maging metung ya kekami ing Anak mu, kapamilatan ding pamikatawan nang tau. Kumatmu la sana ring pusu mi king lugud keya, potang akatab mu mi ya karing kasulatan, at antimurin king Eukaristia. Ya a mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, atatangalan mi ing makapagmulala mung lugud king bie nang Santa Clara, ing Birhen a tapat pepatutu kang Kristo. Tanggapan mu rin ding kekeng ain ding kapurian at gawan mung kalugud-lugud ing pamagdaun mi keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios ing alang angga at lubus mayupaya. King aldo iti, parangalan mi la ring kekang santo a mitagulaling king bie ra kang Kristo alang-alang king kayarian na ning banua. E mu nanung lugud ing pepakit mu kekami, kabang ausan ming pasibayu ing ketawan king mumuna nang kalinisan at agkatan mu keng takman keti king yatu karing kalam ning tutuking bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagmarulung pu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne iti karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kekatang kasalpantayanan. Kristo. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, i Apo Seta, ing kekaming Obispo Emerito, i Among Raul, ing kekaming Kura Paroko, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Ngeni pu king mitmung katahimikan, banggitan tala king malugud tang Dios retang kapatad o kakilala tamung meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ni San Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang banal, i Santa Clara, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, manalangin tamu kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi kareng kekang apostol, ing kapayapan ku lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ngeni pu ipakit tamu mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nyo ing Kordero ning Dios. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ne ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ibayu na ke sana tetagan at sikanan niting Eukaristia. Manatili ke sanang malapit keka, kalupa nang Santa Clara. Kapamilatan ning pamananggap karing bie mi king pamakirake king kasakitan nang Jesucristo, a mabibie at magari kambe mu, kambe ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Kapabaluan pu, starting pu ngeni, angga pu, except on Monday, bala pung Lunes, ring kekatamu pung Santa Misa, 5:30 no ngan pu ning gatpanapun. Ulitan ku pu, starting today, except mu pu pag Monday, ing kekatamung Santa Misa, 5:30 ning gatpanapun la pu. Kadua pu, bukas ne pu ing mag-umpisa ing kekatamung Triduum para king pamaitas na banua ning Birhen Maria o ing Assumption pu. Bukas ne pu mag-umpisa ing Triduum, 5:30 pu, keni king kekatamung parokya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. At bendisyunan na kayu ngan ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume na ko king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Benging Dios pu kekatamu ngan. Benging Dios mu naman pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.